Człowieczy los nie jest bajką ani snem. Człowieczy los jest zwyczajnym, szarym dniem. Człowieczy los niesie z sobą żal i łzy. Pomimo to można los zmienić w dobry lub zły. Uśmiechaj się, do każdej chwili uśmiechaj. Na dzień szczęśliwy nie czekaj, bo kresu nadejdzie czas, nim uśmiechniesz się chociaż raz. Uśmiech odsłoni przed tobą 7 codziennych cudów świata. Tęczowym mostem zapłonie nad dniem, co ulata. Marzeniom skrzydeł doda, wspomnieniom urody. Pomoże strudzonemu pokonać przeszkody. Uśmiechaj się, do każdej chwili uśmiechaj. Na dzień szczęśliwy nie czekaj, bo kresu nadejdzie czas, nim uśmiechniesz się chociaż raz. Uśmiechaj się, uśmiechaj się. Człowieczy los. U pieśni, jaką poczuli był wykonani Magdaliny Malisz, uczennicy naszego liceja, skazana pro człowieczy los. Dozwólcie, że pocznę jeszcze jedną cytatą. Życie księdza Konstantego Bajko można bez wątpienia określić jako życie wyznawcy, męczennika za wiarę. Odwagę wyznawania wiary wykazywał już w czasie studiów w Warszawie. Jako duchowny imponował odwagą, dogłębną wiedzą teologiczną, zdolnością bezkompromisowego świadczenia o swojej wierze. Należał do grona uczniów metropolity Dionizego, którzy pozostali wierni swojemu ojcu duchowemu w najtrudniejszych czasach. Jeremiasz, prawosławny arcybiskup wrocławski i szczeciński. Witaję Was wielmi serdeczna u naszym licei na spotkaniu nadzwyczajnym. Ja wielmi cieszę się, aż to mnoha stwarał. Ja baczył tut, kiedy my już spotykali się raniej, ka rozmawiać, pra postać nadzwyczajną, postać ojca Konstancina Bajko. Ja nagadaję tylko, że mieliśmy nagodę tut u Białoruskim Liceju Bielsko-Podlaskim spotkać się na wieczarynie przyświeczonej ojcu Konstancinu, ale tak samo mieli nagodę spotkać się, kiedy był realizowany projekt Instytutu Pamięci Narodowej. Wtedy wyszła inicjatywa naszych uczniów, kap jeden z mostów w Bielsku nazwać imieniem ojca Konstancina. I to stało się. Może my nie do końca zadowoleni, aż to nie było za mocno rozpowszechnione w naszym gromadztwie, ale my pamiętajemy. Bo u Hadawinu tego dnia, kiedy na tym moście służby bezpieki bezprawnie aresztowali i wywieźli ojca Konstancina, my tam byli. Tam byli nasi nastawniki, tam była nasza młodzież i tam pojawił się hety biało-czerwona-biały wianok przy tej doszce. Witaję Was wielmi serdecznie.
Особливо сердечно вітаю Айця благочинного Лавонтія Тафілюка. Witają усіх światorów, які сьогодні разом з нами. Ale дозвольте мені особливо щиро jeszcze przywitać одного со światorów. Zdaється, pierwszy raz u naszym liceum witają ojca Konstancina Bandaruka. Witają was wielmi, wielmi serdecznie. Witam bardzo serdecznie burmistrza miasta Bielsk Podlaski, pana Jarosława Borowskiego. Witam pana Filipiuka jako przedstawiciela wójta gminy Bielsk Podlaski. Witam serdecznie. Witają, wielmi serdeczna, witam bardzo serdecznie. Przepraszam, moi drodzy koleżanki i koledzy, że nie będę was witał wszystkich z imienia i nazwiska. Dyrektorów szkół, placówek oświatowych z miasta Bielsk Podlaski, powiatu bielskiego. Bardzo się cieszę, że jesteście razem z nami. Witają wielmi serdeczna przedstawników Uniwersytetu Białegostoku. Witają Grażynu Charytaniuk-Michej, doktora Uniwersytetu Białegostoku. Ale ja tak samo na wielmi serdeczna witam. Witają naszych nastawników, pensjonerów, jak zawsze pod naczelstwem dyrektora Aleksieja Karpiuka. Serdecznie witają. Ja gladzę tak upierat, no, witają rajcał, Tomasz Sulima, razem z nami. I on wiadomy, ja nie lubię mówić od krajowego rajca, bo robić wielmi mnogo lepszych spraw, czym tylko samo bycie rajcem. Tak że witaję serdecznie. No i cóż, ja wielmi serdeczna witaję wszystkich, ale zrozumiela witają swoich nastavnikov Białoruskiego liceja w Bielsku Podlaskim. Witają was serdecznie. No i trzeba skazać, że najważniejszy, jak ja w tej szkole zawsze najważniejszy, a praca najważniejszych. Witaję wielmi serdecznie naszą młodzież. Witam was bardzo serdecznie. Wiem, że przyszliście tutaj nie tylko dlatego, że jutro nikt was nie będzie pytał. Ale kiedy mówić, i jeszcze raz, witają media, usich serdecznie witają. Przepraszam, kogo nie nazwał z imienia czy proзвища. Dziękuję już to wy razem z nami сегодня na tej wieczornie. Kiedy mówić про postać Ojca Konstancina Bandaruka, Bajko, wybaczajcie, bo ja zagrodziłem się na ojca. Wybaczajcie. Ojca Konstancina Bajko to niesumniewna przyniósł tę postać u nasz licej i to już to my mogli spotkać się czerwowy już raz człowiek, jaki nazywa się Dorofej Fionik. I jego witają się wielmi serdecznie. Zapraszają bardzo. Tak już to się. Ja do końca rozglądаю się, bo ja chciał przywitać na początku i do końca nie wiedział, czy już się ja, Ojca Konstancina, jaką my zapraszali. Nikt to nie przyznaje, nie ma na żal. Скажу, что на попереднich встречах, no, byli tak samo przedstawniki семьи, tak że temu my ich zapraszali tak samo się nie spotkać. Ale kiedy mówić про Dorofeja Fionika, to trzeba skazać tak samo słowami najwyższej sprawy. Dorofeju Fioniku, studiwoda, слава Иисусу Христу! Приношу самые искренние слова благодарности за присланный мне альбом о блаженной памяти отца Константине Байко, исповедники и мученики нашей церкви. Господь дал мне в моей детской жизни встретиться с этим великим человеком в годы, когда, истощивший все свои силы ради веры православной, тот, который всю жизнь нес помощь другим, сам искал ее от собратьев. Альбом прекрасный. Он должен послужить
сегодняшним и будущим пастырем нашей церкви, как духовная азбука. Спаси, Господи, за труды, которые несешь для блага Святой Православной Церкви и народа нашего. Радуется сердце, когда на наших региональных телевизионных каналах Малопольский или Rzeszowski ТВ показывают материалы о том, что в духе веры с любовью к своему народу и культуре делает Дорофей Фионик. Спаси, Господи, за все. Духовных и телесных сил, внесение этой великой миссии всему миру и Божье благословление на весь Великий пост в подвиге добром подвязаться и с новыми силами дождать Пасхи Господней, мира и Божье благословение на всякое дело благое и каждый день, с просьбой о святые молитвы и благословением Паисий, православный епископ Перемышльский и Горницкий. Гэта jest słowy, jakie nakierowane do Dorofeja Fionika, думаю, что отдают эту сутность его деятельности. Bo my сегодня спотыкаемся, как odznaczyć pamięć praojca Konstancina Bajko, ale tak samo, a może głównym czynem, jak poговорить o tej książce, albumie, bo tak to trzeba określić. Ojciec Konstancin Bajko, bogosław, nastawnik, lekarz. Autor tego albuma Dorofej Fionik. Думаю, что, коли на ее поглядеть, частка з вас уже ее бачила, читала, частка, думаю, что сегодня захочет ей закупить, копнить, то я ведаю, może не все, ale много працаў Dorofeja Fionika, jaki, po prawdzie, jawica w tę chwilę instytucją. Znajdziecie mnie wydawnictwa, jakoje wydaje amal każda chodu najmniejsza jedną kniżkę, najmniejsza, bo jest nam mnoga bolsz, ale po prawdzie Dorofej sam wydaje swoje kniżki raz w chod. I to nie proste jak kniżki. To prosta, nie taka literatura mastacka, ja to hawaru, tak że już jak ja napaustaję, to ci wiedają, ale to historia, to prawda dla ludzi. I siodnia chcę porozmawiać o tej kniżce. Siodnia, tak jak ja zawsze mówię, dwóch wielkich herojów. Pierwszy to ojciec Konstancin Bajko, drugi autor tego albuma Dorofej Fionik. Dorofej, może pozwólcie, że my przejdziemy na krychu inszą rozmowę. Dajcie mikrofon. Dajcie mikrofon. To tobie, a to będzie mnie. Zrozumiała na początek słowa tobie jak autoru, ale moje pytanie już o pierwsze od razu. Odkąd u ciebie tak wielkie zaciekawienie postacią ojca Konstancina Bajko? Tak, skazane było, że to kniżka nieprosta, nielehka. Ja tutaj i w gronie przed duchowieństwem przede i chcę skazać osobliwo starsze pokolenie znaje, jak trudne były czasy 50., 60. lata dla prawosławnej cerkwi i raniejszy, jaki przeżył międzywojenny period ojciec Konstancin. I tak naprawdę o dziesiątkach święcenników z tego periodu można byłoby skłaść takie albumy, takie kniги. Тут скажу так, книгу написал сам отец Константин. Я только to jest sobrał, że on sobrał, że ja to je uporządkował, że on sobrał, że on perechował i to jest archiw, bo kniga pobudowana jest głównym czynem na osobistym archiwie ojca Konstancina.
Які on woził, można сказать, z sobą przez te swoje drogi. I nawet zachowany protokol z wyroku z 46 roku, z 24 listopada, który w Baranowiczach NKWD przysługiło jemu 10 lat katorgi w Workucie, on zachował. Przez cały okres zsyłki tam i przywiózł z sobą nazad. To jest taki maleńki dokument, złożony na 6 i tak w takim stanie, że można сказать, rozsypaje się w rukach, ale to świadczy o tym, że każda wizytówka, każda koperta ze znaczką i z adresem, bo w archiwie ojca Konstancina listy w kopertach zachowali się. I dziękując temu znajem to, że nadawcu, adres i tu ja nie chciałbym rozwijać tak szeroko tej temy. Ja proponuję na początku, kiedy my weszli w ten świat ojca Konstancina, jego przez ilustracje, które jest w tym albumie. Zapraszają na 15-minutową prezentację, film, który podgotowił mój syn Maksim. Fonem do tej prezentacji będzie propowiedź, którą ojciec Konstancin Bajko wyskazał w Plecku w 1942 roku, w czas niemieckiej okupacji, w Woskresieńskiej cerkwi na trzeciej wielkopostnej pasji. У ім'я Айця і Сина і Святого Духа. Пакутніцкі вобраз Христа дзеля нас укрыжаванага зноў сабраў нас сёння каля падножжа яго галгофскага крыжа. Слухаючы евангельскія словы пра пакуты Христа, смутак нібы мячом працінае нашы сэрцы. Смутак гэты, вядома, не пра сябе, не пра свае зямныя няўдачы або крыўды, а пра бажественнага пакутніка, які спаўна выпіў горкую чашу смутку за нас, каб сваім паслушэнствам нават да смерці, крыжовай смерці, адпавядаць праўдзе Божай за непаслушэнства тварэння перад Тварцом. Бо пасля грэхападзення першых людзей лёсам чалавека, нібы спадарожнікам на яго зямным шляху, з'яўляецца смутак. Смутак да таго часу, пакуль не вернецца ён у зямлю, з якой узяты быў. Гэтую ісціну пацвярджае таксама прарок Божы Езекііль у бачанні, якое было яму ад Бога, калі ён пасланы быў да аблудных сыноў дому Ізраілевага прапаведаваць будучыню царства Месіі, у бачанні, якое выяўляла жыццё чалавечае на зямлі у вобразе світка, дзе ўпісаны былі галашэння жаль і гора. Пра тое, што было адкрыта нам на першых старонках гісторыі светабудову Бога адкравенным словам, сведчыць нам святая царква у дні Вялікага посту, у дні пакаяння і маральнага выпраўлення, каб мы усе прасякнуліся глыбока, усе,
ад малога да вялікага, ад бедняка, які пражывае свае безрадасныя дні ў беднай хаціне, або і зусім без хаціны да багацея. Усе мы зразумелі і прызналіся, што жыццё нам дадзена ў гэтым свеце не для прыемных задавальненняў, забаў, а дзеля працы над сабою. Гэтакі лёс людзей усіх станаў і часоў, лёс, якога не пазбег ніхто з тых, хто жыве на зямлі. Нібы для пацвярджэння гэтай ісціны і разам з тым для нашага суцяшэння і ўмацавання, для таго, каб паказаць, што смутак, якім поўніцца наша зямное жыццё, гэта не бессэнсоўная і нікому не патрэбная жорсткасць, а магутны сродак, які вядзе да перамогі дабра над злом, праўды над няпраўдай і святла над цемраю. Святая царква прапануе нашай увазе евангельскае апавяданне пра пакуты Спасителя, узносячы перад нашымі вачыма святы крыж з выявай укрыжаванага на ім за нашы беззаконні Хрыста. Паглядзім на жалобны, змучаны вобраз бажественнага пакутніка. Ён жа прыйшоў у свет для таго, каб даць хворым ацалення, сляпым зрок, вызваліць зняволеных, абвясціць год Гасподні спрыяльны. Але моцная была ў свеце злосць і зайздрасць. Вялікія былі беззаконні, якія засілі вочы, каб не бачыць, і вушы, каб не чуць. Належала таксама да канца разгарнуцца світку, бачанаму прарокам Езекіілем. За любоў, пакору і лагоднасць Христос быў замучаны і укрыжаваны на крыжы, але сваімі пакутамі і крыжовай смерцю ён перамог увесь свет, перамог саму смерць сваёю прачыстай крывёю. Ён вызваліў нас ад улады граху, асуджэння і смерці і адкрыў нам шлях да новага, светлага і вечнага жыцця. Падобная доля прадвызначана была Хрыстом дзеля сапраўдных паслядоўнікаў яго, і яны, паводле слоў апостала, за сваю непарушную веру і любоў да Хрыста, за безбоязную пропаведь яго вучэння, избиение быша руганием и ранами, искушения прияша каменьем, побияние быша, убийством меча умроша. Их же небе достоин весь мир в пустынях, скитающийся и в горах, и в вертепах, и в пропастях земных. И это подобенство з лёсам Христа не абмежавалася аднымі пераследамі. Таксама, як і іх Божы настаўнік у ганеннях, паміраючы пад ударамі мечоў і блукаючы у пустынях і прорвах зямных. Сваім прыніжэннем і пралітай кроўю яны, па словах таго ж апостала, победиша царствия, судеяша правду, получиша обетования, заградиша уста львов, угасиша силу огненную, возмогоша от немощи, быша крепцы в бранях, обратиша в бегство полки чужих. Гэтая сила Божая, что у немачах наших здзяйсняецца, неаднаразова азгарае і сагравае наш холодны, матэрыялістычны і бездушны час. Многае пра гэта могуць расказаць нашаму розуму і сэрцу тыя ачагі нашай веры, да якіх уплыне многіх стагоддзяў, нягледзячы ні на якія перашкоды, сцякаліся і сцякаюцца дзесяткі тысяч вернікаў, каб сагрэць сябе духоўна, умацавацца у веры. Гэта Пачаяў, Беляў, Холм,
Туркавіцы, Жыровічы і іншыя месцы, дзе з асабліваю сілаю праяўляецца і ў нашы дні бясконцая міласць Божая да нас, грэшных. Штогод у дні адпаведныя і ў дні вялікіх святаў звычайна ціхія і пустыя дарогі глухой правінцыі ажыўляюцца дзясяткамі тысяч паломнікаў, якія жадаюць пакланіцца цудатворнай іконе або пацалаваць нятленныя мошчы угоднікаў Божых. Ідуць яны натоўпамі, стомленыя і знясіленыя далёкай дарогай, але з радаснымі тварамі, з вераю ў сэрцы і надзеяй у душы. І іх вера, палымяная, простая, дзіцячая вера творыць цуды. У святых месцах атрымліваюць ацаленне хворыя, якіх адмовіліся лячыць людзі навукі, прызнаўшы сябе бяссільнымі. І вось тут асабліва выразна адкрываюцца нашай вечна утрапёнай душы вялікія нязменныя каштоўнасці, якія перажылі стагоддзі і тысячагоддзі, застаючыся непарушнымі. Каштоўнасці, без якіх немагчымае нашае жыццё на зямлі. Бо толькі тады зразумеем мы сэнс, сілу і радасць пакут. І гэтыя пакуты за выдатную, святую, вечную праўду Божую, выяўленую ў запаведзях Божых. Толькі тады пакуты і смутак перастануць здавацца нам невыносным цяжарам і стануць радасцю і сэнсам жыцця, калі мы зноў знойдзем гэтыя вялікія скарбы, згубленыя намі на ростанях нашых зямных шляхоў. Прызнаемся, што гэта асабліва патрэбна ў наш трывожны час, калі пад ударамі грубай фізычнай сілы, зачараванай міражом нажывы за чужы кошт і фізычных задавальненняў, мясных котлоў і хлеба удосталь знішчаюцца не толькі пэўныя асобы, але і цэлыя народы і дзяржавы губляюць каштоўнасць і высмейваюцца лепшыя ідэалы чалавецтва. Прызнаемся, што гэта асабліва неабходна цяпер, калі сучасны свет, спрабуючы пабудаваць сваё жыццё на новых, далёка адышоўшых ад веры ў Бога пачатках, апынуўся на раздарожжы, на якім з аднаго боку бачна магільная прорва, што прадказвае пагібель усіх спадзяванняў чалавецтва пры адмове веры ў Бога і звязаных з ёю вечных каштоўнасцей, а з другога стаіць ззяючы крыж, сімвал выкупляльнай пакуты, якая аднаўляецца, а за ім царства Божай славы з незгасальным бляскам адвечных каштоўнасцей духу. Пойдзем мы да магільнай прорвы, у якой пахаваны усе дарагія каштоўнасці, і станем у гэтай новай змрочнай краіне, у гэтай зямлі забыцця станем будаваць жыццё без веры ў Бога і яго жыватворчы крыж, жыццё без ідэалаў, высакародных парываў і памкненняў, без надзеі і чаканняў прыйдзе царства Хрыстова, або на нашым жыццёвым сцягу уздымем ззяючы крыж, як сімвал усіх нашых найвышэйшых каштоўнасцяў, які асвячае не толькі нашы зямныя, але і надземныя шляхі, і які дае ключ да разгадкі жыццёвых таямніц. Егда познана будут во тьме чудеса Твоя и правда Твоя в земли забвення. О Господи, нехай будзе так, нехай сённяшні дзень і гадзіна
у якую мы сабраліся сюды да падножжа крыжа твайго для таго, каб пакланіцца пакутам укрыжаванага на ім, стане для тых з нас, хто знаходзіцца яшчэ ў краіне далёкай, днём адраджэння духоўнага і вяртання ў бацькоўскі наш родны хрысціянскі дом. Няхай стане першым нашым крокам, зробленым намі на вузкім шляху, які вядзе ў жыццё вечнае. Няхай у пачатку нясмела, няхай з сорамам і страхам, хаваючыся за чужымі плячыма, пад покрывам цемры начной, падобна Іосіфу, намі згаданаму, які ўначы да Пілата прыйшоў і жыццё для ўсіх выпрасіў, са слязьмі раскаяния и криком змученной души докранемся и мы до краю Божай рызы, до всемогутного и всещодрого Бога узнесем сёння наши стомленные сердцы с молитвой веры, надеи и любови. Дай и нам, Господи, сего страшного и же не имеет где главы подклоните. Пошли и у нашее сердце гэтага Иисуса найсолодкага, про якога забыліся мы у мітусні грэшнага жыцця свайго. Дай нам гэтага страшнага, якога і мы, акаянныя, столькі разоў, падобна Іудзе, прадавалі за міраж сытага, бяспечнага жыцця ва ўгоду жарсцей на грэшнай зямлі. Выкрываем перад Табой шчодрым усе беззаконні нашы, якія з юнацтва нашага да сённяшняга дня і гадзіны зрабілі мы, не вартыя, і з надзеяй на светлазарную радасць у воскресення Твайго поклоняемся спасительным покутам Твоим, Христе. Аминь. Я думаю, что эта презентация довела до того, что мы подчас отчуваем тут присутность так само отца Константина Байко. Это его проповедь, якую так цудовно прочитал отец Константин Бондарук, думаю, что отдає сутність этой справи. Але Дарek, ty występujesz тут tak samo jak swojesobliwy naukowiec. Z jakim periodem przy stworzeniu tej książki, periodem życia ojca Konstancina z dostępem do materiałów była sama wielka problema. Bo ta książka, tak jak ja сказал, to album faktograficzna, a doskonały. Ja wiem, że ty doszedł do archiwów nie tylko w Polsce, ale tak samo i w Białorusi. Ale czy był to niejaki period, z jakim był sama wielka problema? Na pewno przy pisaniu książki pro osobę, jaką pomniat mnogi, jaką siemia żywe. Tutaj odczuwajcie, autor czuje odkazność przed świadkami, przed osobami, z którymi ojciec Konstancin był. I w periodzie prawosławnej cerkwi w Polsce, tu osobliwo taki składany period tych 20 lat poślewojennych, pośle II wojny, jaki jest, to, że ojciec Leonti, ojciec Blaoczynny dobrze pomni. Osobliwo te lata pośle tego, jak był porwany ojciec Konstancin, druga autokefalia w 48, jaka była podpisana w Moskwie, powtórna taja z 24, z 25 roku. Pośla ten czas, to, że koli Władyka Makary
był mitropolitą no, prywezionym z zagranicy. To był czas to, że takiej wawilońskiej niewoli cerkwi prawosławnej. Cerkwiu oprócz того канонічної лінії hierarchii też uprawiali czynowniki. Tak jak Święcony Synod w carskiej Rosji, tak to był Urząd do Spraw Wyznań. I tomu w pracy nad książką pro ten period 50., 60. lat trzeba było przeglądać akty, archiwum akt dawnych Urzędu do Spraw Wyznań. W ten period kierował im Serafin od prawosławnej cerkwi był odkazny Serafin Kirylowicz, tak? Kirylowicz, który, co ciekawe, był w międzywojenny period wykładowcą studium teologii prawosławnej w Warszawie i uczył ojca Konstantina na studiach. A pośle poszedł w czynowniki, partyjne czynowniki i ustawiał tak naprawdę życie cerkowne. Dosłownie na dywanik wzywani byli hierarchii duchowni, musieli wysłuchować ich wizji takich cerkwi, jak to się ma funkcjonować i kogo trzeba wybrać na metropolita, a kogo nie można. I to był pewnie składany czas. I tak samo dla ojca Konstancina, pośle powrotu ze zsyłki, przy jego wielkich problemach zdrowotnych i fizycznych, i duchowych problemach. Bo te 10 lat strasznego czasu Workuckiego nie przeszli bez śladu dla najmocniejszego człowieka. A ojciec Konstancin i jego семья należała do takich białowieżskich dołgożycharów, bo większość jego bratów i sestrów przeżyło 90 i больше lat. Najstarszy, najbольше przeżył brat Justyn, miał 101 lat, odeszłszy do Gospoda. Ojciec Konstantin przy tym miał też zdrowie na tyle mocne, że przy tych wielkich polarnych warunkach przeżywań i lagiernych mógł też dożyć tych 74 lata. Przeszedłszy 3 zawały serca i inne. I tu ten workucki period, ja думаю, już to on po części odkryty i nieodkryty w książce. Ja tu przyznaję się, że ja tylko korzystał z tego, co przechował ojciec Konstantin, co przywiózł z Workuty z sobą. Bo żeby zbadać dokładnie ten period workucki, to trzeba byłoby już w archiwach KGB siedzieć i one, wiadomo, nie tak dostępne dla zagranicznych historyków, zakrywają się coraz więcej i kiedy w 90 latach można było faktycznie korzystać z ich szeroko, i czy w Białorusi, czy w Rosji, teraz jest ograniczony dostęp do tych archiwów. Ale все-таки udało się ten period workucki też zrekonstruować. Ojciec Konstantin był tam od 48 roku, od czasu, kiedy proszał zawał serca, infarkt. Był pośle wyleczenia, zaleczenia tego felczerem obozowym, bo zauważyli tam w szpitalu obozowym jego medyczną wiedzę, którą on że zdobył w Wilnie w seminarium. Będąc w seminarium, chodził na wykłady do Akademii Medycznej w Wilnie, bo to było drugie jego zainteresowanie, medycyna. I on tam był felczerem obozowym, wziął kursy też dla felczerów sam, miał dostęp do medycznej, do książek i mógł doskonalić swoją wiedzę. Z tego czasu zachowało się больше za 400 stron konspektów jego, różnych medycznych, z różnych dziedzin medycyny. Ojciec Konstancin znał łacinę na tyle dobre,
что jak tutaj вернувся до Bielska, to oprócza zakonu Bożego, który uczył w 9 bielskich szkołach, praktycznie we wszystkich bielskich szkołach uczył, to uczył to, że łaciny w liceju imię Kościuszki. A pośle to, że miał korepetycji, wiół często dla takich, no, którzy postupali na medycynę, czy z innych profili, którzy potrzebowali wiedzy z łaciny. Ale nie tylko łacina, języków wiedział mnogo współczesnych, bo i francuski, rumuński, angielski, niemiecki, dobrze znał na takim poziomie, że mógł przekładać i hebrajski, i greku, łacinu. Ja tu chcę zwrócić jeszcze, tylko wrócić się do czasu Workuty. Na jeden taki dokument, który mnie uraził, taki, kiedy ja pracował nad archiwą ojca Konstancina, kartoczka z modlitwą z akafista Żyrowickiej ikony Bożej Matki. Pod spodem, tak, tam była, na fotografii ta ja była, Paschali, ojciec Konstantina, spisał. I wiedajem, kiedy ta modlitwa była spisana. Była spisana w 1948. I Paschalia, wszystkie daty Paski, trudno сказать odkąd, czy miał gdzieś dostęp do kalendara, czy po prostu po obliczeniach to je robił. No, skończaje się jego Paschalia na 57 godowi. 48, 57 to jest ta Paska, którą on że odświadkował w Bielsku po powrotach z Workuty. I to pokazuje na jego wielką wierę. I to jest, że on wierzył, że tu Pasku 57 roku to dane jemu będzie też. Zrozumiała, my nie będziemy tylko dwóch tutaj rozmawiać i za chwilę ja wam oddam głos, ci z pytaniami, ci tak samo z pełnymi wykazwami, bo już tutaj ludzie, jak i ja, no chociaż ojciec Ląd, jak i ja wiedali osobista ojca Konstancina Bajko. Do tego jeszcze tam już wystawa, jaką ja w początku krychu zabył skazać, wystawa przyświecona jajcu Konstancinu Bajko, jaką podrychtował już raniej zgadany Tomasz Sulima, bo to głównym czynem jego moja praca. Ale kiedy my znajdujemy się u licei, u białoruskim licei, to ciśnięca mnie takie pytanie do ciebie, jak do śledczyka życia ojca Konstancina. Jakie były jego odnosiny do białoruskości, do białoruskiego ośrodka? Bo a w tym tak samo u kniżce już pokazane, ale kiedy łaska, kiedy możesz gotuj temu krychu nam przybliżyć. Trzeba począć tu od Wileńskiej Duchownej Seminarii. Na żal do siodnia nie napisana solidna monografia Wileńskiej Seminarii. To jest продовжальниця Litowskiej Duchownej Seminarii z carskich czasów. Międzywojenny period to była przeszkola na prawach szkoły państwowej, jak licej i duchowna szkoła. I tam szkoła znajdowała się w budynkach byłego Troickiego monastyra i w tych samych budynkach znajdowała się wileńska, białoruska gimnazja. I symbioza między tymi dwoma szkołami była wielka. Faktycznie te same nastawniki świeckich dyscyplin uczyli i seminarystów, i gimnazjalistów. Kto na przykład miał wpływ na medyczne zainteresowania ojca Konstancina? Mikołaj Marcinczyk. To był wykładowca i gimnazji, i seminarium. Uczył chemii i anatomii w tych szkołach. I to, że był działaczem Towarzystwa Białoruskiej Szkoły. Z patronem Białoruskiego Liceja, Bronisławem Taraszkiewiczem, ojciec Konstancin jako seminarysta też spotykał się nieraz
bo Towarzystwo Białoruskiej Szkoły, którym działał Taraszkiewicz, też znajdowało się w tych samych budynkach. Tak że i wydawało się na przykład w Wilnie 6 prawosławnych pism po białorusku. Także tu wpływ na seminarystów, jakby to takiej narodowej tej linii to był wielki. To jest potem choćby Siergiej Pawłowicz, autor podręczników do religii na białoruskiej mowie. Najlepszych podręczników w niżwojennych czasach, jakie w ogóle wyszli w Polsce. On uczył też w gimnazji i w seminarii. I z tych podręczników jeszcze po wojnie korzystał ojciec Konstantin, uczywszy tu w białoruskim liceum. I faktycznie można nazwać ojca Konstantina twórcą białoruskiego liceum. Razem z Jarosławem Kostycewiczem, Anatolem Tymińskim, Ludmilą Jermakowicz, która podstawówkę tworzyła numer 2. Znaczy nie tylko liceum, można białoruskiego szkolnictwa tu w Bielsku. Tak. Bo najbольше jakby swojej energii ojciec Konstantin w 45-46 położył dla nauczania w szkole numer 2, która była wtedy białoruską szkołą i uczyli, i tam się przedmioty po białorusku wykładaliśmy. Nawet zakon Boży zachowali konspekty po białorusku, pisane ojcem Konstantiną. I podanie na przykład, jak napisał ojciec Konstantin do dyrekcji białoruskiej gimnazji, że z moralnych przyczyn nie może nauczać zakonu Bożego, a to było przez ojca Więcukiewicza, który cały zakolot wtedy robił, schizma białostocka, to napisał po białorusku tu i zajawę dyrekcji. Chociaż to była polska państwowa szkoła. No, nie sumniewu. I moje pytanie, zaraz oddaję już wam głos jeszcze jedno. Ja już tak samo wspomniał, no ale u życi ojca Konstantina zdarzył się той period strasznej traumy. No i to nie tylko trauma była jemu, ale tak samo u jego i siami i wszystkim znajomym. W jedną chwilę człowiek znikaje. Nie wiadomo gdzie, nie wiadomo jak, tylko pośla pełnego czasu się znachodzić samą. Wiadomo, gdzie on był, tylko się nie dowiedziała się, jak to się zdarzyło się. I on przeszedł te łagiry. Jak powodle ciebie on potem odnosił się do systemu? Czy te jego doświadczenia popływali na niejaki sposób na jego dalsze życie? Na pewno pośla powrotów to była osoba, tak сказать, dla takich czynowników jak Kirylowicz, osoba na indeksie. Znaczy przy innych warunkach osoba tak wysoko edukowana, tak szerokich horyzontów duchowych, intelektualnych mogła być i profesorem Akademii Duchownej, mogła zajmować i inne wysokie cerkowne posady. Ojciec Konstantin pośla powrotu z zsyłki tu na Białostocznie nie otrzymał przychodu. Nie był nastojacielem niejako przychodu, tylko już w Stargardzie Szczecińskim, tam na ziemiach odzyskanych. Tak że ten period ci czynowniki, czytajući dokumenty jego, które zachowali się w archiwum lat dawnych, baczym, jak marginalizowany był pod wpływem właśnie tych urzędników ojciec Konstantin, ale jego przede wszystkim to była taka, on wybaczył tym, którzy jego prześladowali, którzy jego tak potraktowali i złamali życie jego i życie jego siemi, bo tu ten czas nie przeszedł bezśledno i w życiu osobistym pośla, i tak samo
to jeszcze ojciec Konstancin pośla był sam że na zachodnich zemlach. To tak samo, to nieprosta historia. Ale ja przedewším chciał pokazać osobę duchowną, osobę, która dla nas cały czas ważna i przepowtarają jeszcze raz, że takich postaci jak ojciec Konstancin w historii, poślawojennej historii cerkwi, to byli dziesiątki. Choćby na tych zemlach odzyskanych ojciec Stefan Biegun, który to, że jak ojciec Konstantin organizował od zera, od nula strukturę prawosławnej cerkwi na zemlach zachodnich. To był to, że kolega ojca Konstantina z seminarii wileńskiej i to takie niektóre postaci już napisane książki. Ja tu choć proca Stefana Bieguna Kazimierz Urban wydał książkę, biograficzna książka to, że Kazimierza Urbana pro ojca Afanasia Semeniuka była wydana bardzo ciekawa pro mitropolita Dionisia. Otóż ja właśnie chcę jeszcze zwrócić uwagę na związek duchowną, związek ojca Konstantina z mitropolitą Dionisiem. On za wierność mitropolitu Dionisiu przedewším poterpiał, był aresztowany i zesłany za obronę niezależności cerkwi. Za chod i mitropolita Dionisia zakryli domowy areszt, wywieźli do Sosnowca i pośle powrotu ojciec Konstantin pierwszy list, jaki napisał, bo wziął takie zapiski, do kogo zachowali zapiski, do kogo wysłał pierwszy listy po 56 październiku. Pierwszy list to był do mitropolita Dionisia. Zachowało się od mitropolita Dionisia 6 czy 7 listów i jedna fotografia to żyjowa z Warszawy, to że z aresztu. Na pochowaniu mitropolita nie był ojciec Konstantin, ale była jego sestra Domna, która była duchowną dочкою mitropolita Dionisia i napisała jemu w liście, zrelacjonowała całą uroczystość pochowalną. I jeszcze jeden episkop, jaki był bardzo bliski dla ojca Konstancina, to archiepiskop Stefan Siewbo. To był archiepiskop z białego duchowieństwa, jaki służył raniej na przychodzie w Rakowie. W Rakowie rodziła się dочка ojca Konstantina, to Kolomińska, ale wtedy to po той bok na Polsce Raków nachodził się niż wojenny czas i w 1936 tam rodziła się Zoja Bajko. Tam był nastojacielem ojciec Stefan Siewbo. Jego syn był Michail, kolegą już z seminarii od ojca Konstantina i z akademii. I co dalej? W 1942 roku, jak już wdowy świeszczennik, Stefan Siewbo przyjmuje monaszystwo i staje archiepiskopem smoleńskim i brańskim. Reaktywuje prawosławne przychody na tej terytorii Brańszczyny i Smoleńszczyny, gdzie praktycznie wszystko było raniej zniszczone. No i wiadomo, w 1944 lipiec przychodzi, musi uciekać na zachód, bo wiadomo, że jego może spotkać od sowieckich władz. I trafia do Austrii i staje archiepiskopem cerkwi zarubieżnej, ruskiej, archiepiskopem wiedeńskim i salzburskim. I ojciec Konstantin, kiedy wrócił się z odsyłki, tak samo nawiązuje kontakty z archiepiskopem Stefanem i staraje się o to, aby w Polsce spotkał się syn z ojcem. Ojciec Michail, jaki wtedy służył w Jewpatorii na Krymie, ojciec Michail Siewbo, jego kolega,
ze swoim ojcem, archiepiskopem z Wiednia. Korespondencja zachowała się, jak ojciec Konstantin starał się o to, ale na żal do 63 roku, kiedy archiepiskop Stefan umieraje, nie udało się to. Тут w ogóle много takich ciekawych wątków, że nie rozkrytych, No i jakie można poszerzać. Тому może nie będziemy rozkrywać усього, bo nie się czytali tę kniżkę i spodziewam się, że można про її много jeszcze говорить, ale тут есть особи, які я віддали особисто отця Константина, і я в эту хвилину отець Благочинний, хай ласка, якби може взяти голос. Спасибо, господин директор. Я думаю, может еще кто-нибудь есть, кто знал, видел, общался с отцом Константином. Кто? Отец Андрей. Потому что я тут на предыдущей встрече я говорил об этом, немножко говорил о отце Константине. И больше не могу сказать, конечно, потому что я его знал здесь Старгазбург-Чертийский, я был в Щетинке настоятелем. Это было одно благочиние на Поморье. И мы там встретились, потом, когда я уже оказался тут на Белосточине, в Гайновке, то мы очень часто встречались с отцом Константином, беседовали, приезжал в Гайновку, приезжал со своим другом из Румынии, тоже священником. Многое, то, что тогда беседовали, из практики церковной, до сих пор я помню и даже практикую это. Потом, когда я уже был в Бирске, отец Константин приходил, и в церковь приходил, и мы встречались уже дома. Потом, что еще? Значит, так, имею от него тоже там еврейскую Библию, тоже передали. Много рассказывал о своей жизни. Его жизнь, конечно, была очень, так, тут написано, и Дорофей Федник говорил, очень сложная, личная жизнь его, так, мимоходом заметил. Об этом, может, не надо говорить, конечно, но он остался один, но не вдовец вначале, потому что жили не вместе. Потом, когда уже он болел, терял силы, когда его исповедовал, причащал, в больнице, тоже последний раз его, наверное, исповедовал, причащал, ну и был даже на погребении в Беловеже, где почивают его блаженные мощи, то есть тело усопшего. Отец, то есть не отец, он отец сыновей своих, так, даже, конечно, Дорофей Федник. Можно сказать, это есть феномен, потому что ни одна эта книга, ни одно издательство, есть не только книги, есть брошюры, есть периодики, много писал о беженстве, о подляжстве, составил также народный наш такой здешний алфавит, пишет тоже таким языком, как мы говорим, как он сам говорит. Я, може, не так вже bardzo говорю по-своєму, але, напевно, так, як мене навчили, тато з мамою, і де я вчився. Ви теж вмієте так, так, все. И многие из вас умеют. На жаль, то, что отец Константин сохранил
и любовь к своему народу, сохранил веру и язык, тоже, в котором он общался. Отец Константин, родина его Беловежье, так что там тоже белорусский язык, и это ему было не чуждо, когда он был в Вильнюсской семинарии, там было белорусское издательство и так дальше, так что ему белорусский язык был родной. Мы тут говорим по-своему, а Беловежье уже говорят более близко, так, декают, так. Но там говорят не Беловежье, а Баловежье. Так что это тоже такой нюанс. Так что я хочу выразить глубокую благодарность от нас, Дорофею Фёнику, что он воспитывает и своих сыновей, и жена, и все трудится научно. И молодые парни, они уже тоже входят в эту структуру. И это нам очень важно для того, что мы забываем свое. Не идем следом, например, отца Константина и тех энтузиастов и любителей, и знатоков того, что есть наше родное православие, язык, народность, национальность. Все это связано в отдельности. Если мы будем говорить о отдельности, о православии или о национальности, или о языке, тогда мы все разбиваем, и нет монолита. А это эти три и больше таких вещей, направлений, они тесно связаны с человеком, с обществом. Поэтому нажали, что мы забываем свой язык. В Америке, во Франции, в Англии, и они, вот деточки, говорят на их родном языке, на языке дедушек, прадедушек, прабабушек. Они знают русский язык, например. Возьмите еврейский народ. 400 лет был в неволе в Египте. Они передавали с поколения на поколение свою культуру, свой язык, были в пленах в Вавилоне и так дальше. Они никогда не забыли. Они даже не спели свои песни в чужой стране, мы сказали, как мы можем петь о Сионе в чужой стране. Они хранили. Наша культура не меньше. И только народ немножко забывает, ассимилируется и забывает про свои корни. И об этом пусть нам будет свидетелем именно Константин, отец Константин Байко. То, что он имел широкий кругозор зрения, широкий горизонт. Но мы не все можем и не все способны к тому, чтобы как бы последовать его знаниям, но хотя бы в нескольких моментах мы можем быть твердыми, можем быть миссионерами, проповедниками того, что нам должно быть дорого от наших корней, которые мы получили от своих далеких предков. Спасибо, Господи. Dziękuję serdecznie Sobłanaczynnemu. Cichtości jeszcze ojciec Andrzej Niewiński. Не буду долго говорить, мне пришлось полгода общаться с отцом Константином Байко в семинаре.
В 1983 году это было. Помню, как наш интендент, отец Георгий Щур, поехал в Низкую Варшаву. Мы думали, что поехал за продуктами в семинарию, а он привез отца Константина ночью. Скромненько это было его имущество. Приехал в пиджачке, в шляпе, в очках, старичок, собачка Лайка и там несколько чемоданчиков. И мы это, иеромонах, наместник Мирон, говорит, разгрузите это все, занесите в келью в деревянный дом. И мы с отцом Константином общались ежедневно, полгода. Полгода, пока он, как сказал отец Леонтий, не приехал в Бирск, в больницу. Это было уявно чи ні? Я был в семинаре. И отец Константин не служил уже тогда в семинаре, как мы были в 80-е годы. Он уже был очень болен, причащался только в алтаре. Был пожар в его келье, и то там огонь запрушенный был. Даже эта лаечка, собачка потерпела. Но мы спасли этот пожар. И после этого уже на каникулах, кажется, в 83-м, отец Константин приехал в Бельск и был в больнице. Потом, как сказал отец Леонтий, уже были похороны. Но когда он приехал, это был такой старичок, но болен, совсем уже болен. Мы его даже и купали. Распалили печь, поставили баню, налили несколько вялил теплой воды и 2 раза выкупали я, Ирек Коровай и отец Валентин Смоктунович, который монахом Украинской церкви. Так что помню отца Константина. Был такой еще запомнивший момент. Можете себе представить, по случаю этого рассказа, в каком состоянии это был уже человек. Когда после трапезы, после ужина мы были дежурными, я шел, попрятали на кухне, шли уже в свои кельи, смотрю, кто-то ходит в богословской церкви. Никого нет, а кто-то ходит в церковь, церковь закрыта. Открываю церковь, а смотрю, батюшка ходит по церкви, а я говорю, отец Константин, что вы здесь делаете? А я здесь Митры ищу. Крест, Митра, тут и должны быть под этим аналойчиком. Я говорю, а вы где? Но я дома. Я говорю, вы в монастыре? И старичка под ручку, и через ворота завел, конечно, в келью в деревянный дом. Так что вот такие тоже помню. Эти воспоминания, это уже более 30 лет тому назад, но полгода мы с отцом Константином общались в семинаре для Божьего. Zrozumiała, jak lepsze poznajomica z ojcem Konstancinem Blajko, osobiwa tymże młodym ludziom, jak ja сегодня тут razem z nami tak sama. Trzeba po pierwsze poznajomica z tej kniżki. Ja zapoczę do tego, jak wy сегодня je nabyli, czy сегодня czekali wam to zdarca. Bo to думаю, że kniżka ważna jest dla nas wszystkich. I ona pokazuje życie światara, ale tak samo wielkiego człowieka, jaki tu był na tej ziemi. Jego ciężkie życie było u mnogich prowiedzione tu na tej ziemi. Тому ja dziękuję Darek za to, że ty na niski sposób może nie wiertajesz, ale starajesz się rozbudzić u nas wszystkich zaciekawienie tymi ludźmi, jak ja tu byli razem z nami. Ty już się nie nazwał niektóre prozwiszczy, про яких trzeba pisać, trzeba wspominać. Ja думаю, że każdy z nas powinien poglądać powód siebie, na kolki i on sam
цікавих людей має побач siebie i to tak samo trzeba zachować. Pozwólcie, my tak samo jak licej chcieli jeszcze kryszku i autor i wam musimy pokazać. A to już stała się, dziękujący osobie, jaka ja, takiej skromnej osobie, jaka ja zawsze rychtowała się tej sustreczy, jaka ja doskonały nastawnik zakonu Bożego u naszym licei. Ja spodzieję się, że to tak będzie zawsze. To Ewa Stopkowicz. Przywitajcie je, bo ja nas skromnie. A teraz zapraszają Magda Malisz, Michał Zimowczyk. Kali łaska. Как нам не радоваться, видя таких молодых людей, которые составляют, творят наше будущее. Отец Константин Байков был таким же. И мы вас поздравляем, вас и ваших коллег, ваших всех друзей и подруг. И делайте так, чтобы ценность жизни
которую вы чуть-чуть переживаете, передавать именно широко. Держитесь. Пусть Господь дает вам силу, крепость и веру. Спасибо. Ojciec Andrzej, ale heta jeszcze nie wsio. Fragment wiersza Aleksandra Kołczanowa, towarzysza ojca Konstantego w zesłaniu, napisanym w Воркуте w maju 1947 roku. Мне грустно иногда, меня гнетет печаль, над тишиной звезда, как вечная печать. Печать любви моей, печать моей души. Налей-ка, друг, налей, за юностью спеши. И пусть со мной всегда молчание и печаль. И шла во тьму звезда, рассвет сломил печать. Виноградную косточку в теплую землю зарою, и лозу поцелую, и спелые грозди сорву, и друзей созову, на любовь свое сердце настрою. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь-ка, гости мои, на мое угощение. Говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву. Царь Небесный пошлет мне прощение за прегрешения. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Царь Небесный пошлет мне прощение за прегрешения. А иначе зачем на земле этой вечной живу? И когда заклубится закат по углам залетая, пусть опять и опять предо мной проплывут наяву белый буйвол и синий орел и форель золотая. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Белый буйвол и синий орел и форель золотая. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Magda Malisz, Michał Ziemowczyk. Ja скажу, что это jeszcze nie все, ale наближаем się do завершения naszej zustreczy. Po pierwsze, ja jeszcze raz хочу zachwodzić usich do tego, aby ten album stał cząstką waszych kwaterów, waszych chatów, bo думаю, że to warto. Dziękuję wielmi serdecznie ojcu благочинному, усім ojcom, які сьогодні разом byli z nami, że mogli my jeszcze raz wspomnieć postać tak wielką jak ojciec Konstancin Bajk. Ale особливо serdecznie dziękuję autoru, Dorofeju Fioniku. Ja spodziewam się, Darek, że to nie ostatnia zustrecza, nie tylko przyświecona ojcu Konstancinu, ale spodziewam się, że tu u licei będziemy nadalej odkrywać swoją historię, bo to nasza historia. I za to, po prawdzie, ja Tobie wielmi serdecznie dziękuję. Od Was czekają aplodysmenty dla Dorofeja. Хочу призначити, що тепер шикую наступного. W tej serii Historia i kultura podlaszskich Białorusów, a to już czwarta książka z tej serii, poprzednia to było Probierzeństwo.
Тепер, jeśli siły pozwolą i inwencja twórcza wyjdę poza schematy już uterty, pro wydać do końca tego roku knihu pro Jarosława Wasiliewicza Kostycewicza. За это так само дякую, бо это я сподіваюся, що зустріча буде так само у нас, коли будемо презентувати ту книгу. Bo gdzieś ja może być inaczej. Dziękuję serdecznie, ale jeszcze na zawieszenie, przed tym jak ja zaproszę was na kawę, herbatę, zapraszają. Nawiedzajcie tak samo wystawę, wystąpić przed wami gurt Spadczyna, jako podrychtowała Joanna Hilkiewicz. Dziewczęta zapraszają. I думаю, що вже нічого більше не треба. Не ведаю, чи споткаємося, коли ні. Добрих свята вам від нас усіх. Добрих днів, подрихтовки до цих святів. І сподіваюся до наступної зустрічі у Білоруському ліцеї в Bielsku-Podlaskim. Дякую сердечно.